yuav pais tshaib, txhob hnov qab kom like kom subscribe thiab na. Yeah. Hnub no kuv yuav coj nej sawv daws pais saib tias ua ntej ib tug ntxhais hluas nkauj yuav lawv ib daim duab tawm los nws sab thiab nyuaj npaum li cas no thiab xyoo no los kuj tsis muaj tshav pob noj thiab, yog li ces kuj yuav pais thaij duab raws tej no vim tias ntshai ntshai Covid kawg nkaus li na, yuav pais saib hais tias tas koob ua ntej yuav thaij tau ib daim duab yuav sab npaum li cas thiab yuav tau ib daim duab nws yuav tau siv sij hawm thiab sab thiab laj to npaum li cas, pais saib kawg lawm. Hello, nyob zoo, ntawm no yog Xeeb Xiab Xeeb Channel, yeah. Ok, xwb hnub no peb kuj muaj trip no yuav pais thaij duab ครอบครัว xav rau แบบ daddy and mommy ติดมีการใช้หนู ตอแหลพูดว่า daddy and mommy นะจ๊ะ ผู้หญิงคนนี้เคยเป็นบ้า Xwb tam sim no tab tom แต่งหน้ากันนะจ๊ะ no yog lam no แล้วก็ lam มือกล้องของเรานะคะ Leej twg yog hais tias nyiam thaij duab los kuj ติดต่อนางได้นะ เพจนางก็คือ Alien US Alien นะ ภาษา Alien. Kuv tus lam ntxiv neej kuj npaj tau lawm no ces tam sim no kuv kuj thov pais แต่งหน้าก่อนนะ เพราะว่ารีบมากๆ คือแบบตะกี้น้องสอนจอเรายังแบบแต่งหน้าแล้วทำอะไรเรียบร้อยเสร็จสรรพแล้ว เออ ไม่ใช่ แบบแต่งกลิ่น อันนี้ no na yom, tab sis mas rov qab pais dua na xav. Thov แต่งหน้า rau. สภาพเครื่องสำอางเนาะ ดูสิ มาจองกับเขาจ้าสิเนี่ย โอเค ไปแต่งหน้าตัวโน้ต ทาดา A few moments later. ทาดา แต่งหน้าได้แล้วนะจ๊ะ ก็เดี๋ยวลูกเชนหนอเนาะ peb pais thaij duab kab ib pliag yog tias pais tso pais li cas peb mam li แบบ peb uas kuv mam li thaij rau nej saib na. On tour. Ta-da, it's the dreams of the girl just. Tsis txawm tuab li ntawd yog kuv noj ces kuv tsis quav ntsej. Xeeb txoj kev ntawm no kuj yog txoj kev peb pais tim tshav pob no, peb yuav pais thaij ntawm duab hav thuv thiab hav fab li ub li no na. Kuj tsis paub tias kuv tus aib yuav coj peb pais qhov twg mas, hais Xeeb kuj muaj ib tug me nyuam yaus nrog peb mus thiab na. Xeeb แบบ txoj kev no txoj kev mus tim tshav pob li no lawm no, nws yuav muaj ib qho lem pais ntawm ni, yog txoj kev แบบ lem pais tim tshav pob tab sis mas pais ncaj ncaj li. Hais dab tsi no hais kuv los os, txhab kham khun khib kham. หน้าตาน่าเกลียดน่าชังอะไรประมาณนี้นะคะ Kuj muaj ib co nyob nraum zoov nraum no ces peb zaum pem hauv ntej ประมาณ li ntawm ni lawm, peb hnav cov khaub ncaws แบบ Hmoob Xiab Khuam li ntawm ni na. Ib pliag peb txog สถานที่ ces mam thaij rau nej saib dua na, bye bye. เอามันลง YouTube แล้วนะพี่ ลูกค้า ลูกค้า ไม่ต้องพูดอะไร อ้าว เฮ้ย ไอ้สัตว์ ก็ขึ้นไปอีก ขึ้นไปอีก จะจอดแล้ว แม่น จอดอยู่หั่นแล้วลงอยู่หั่นเลยเนาะ แล้วก็แบบเปลี่ยนเครื่องอยู่หั่นเลย มันจะได้บ่ยาก No mas nyaj mus thiaj li tsis pom tsheb. โอ้ย ตายแล้ว เอาด้วมดูเลยค่ะ ไปกินไข่ทางไหนมันนะจ๊ะ แต่น้องยังหาทูแข่งเสียงขวางเนอะ ไม่ต้องเตียน ทำไมมันดูว่ามาได้ อุ้ย กูจ้านอยู่ไทยไง นี่มันถีบกู ไม่ตรงไหน ว้าว แต่คิดว่าแต่มันนอนหรอ ช่างเก่า หมอบใช่ไหม นั่นน่ะ นั่นหมอบใช่ไหม นะคะ วังเวงชิบหายเลยนะคะ ถ้ามีมาอยู่ตรงนี้เราก็กลัวนะ Ntawm no yog peb cov lub maib lub mws, lawv tab tom kho khaub ncaws na, นี่เลยนะคะ Has tsis, kuv tshooj YouTube twb yuav puv lawm. Tuaj nrhiav vauv puag tim tej qhov no tsis. A few moments later. Kuv mam tso. Nyob zoo, nyob zoo. อะไรวะ กูต้องพูดอะไรวะ ค่ะ ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ใช่ อากอมันสวยคนเดียว มันแย่งชิงพวกเราหมด ดู ดู มันแย่งชิงพวกเราหมดเลย ดู ดู ฉันก็สวยนะคะ มันได้ทุกอย่าง ไม่เอามึง กูจะถ่ายเขาแล้ว มึงไม่เอามึง ดู ดู มันได้ทุกอย่างไปจากเรา กูเกิดก่อนนะ ทำไมกูไม่ได้ ทำไมกูไม่ได้ ตีมันไหม ลุงตบอดีกับอากอไหม โซหน่อยค่ะคนสวย พูดอะไรหน่อยค่ะ ไม่รู้ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ แสงมันเป็นอย่างนี้ อะไรธรรมชาติค่ะ แสงมันสวยเนอะฮะ ฮัลโหล Hnub no kuj yuav thaij duab pes pab mas li ntawm no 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 nyob rau แบบหาดภูแขวงเชียงขวางนะจ๊ะ Yog tias leej twg xav tuaj thaij los tuaj thaij dai tiam sis mas kev khib nyiab me ntsis, nej tsom saib khib nyiab seb แบบ tuaj lais muaj neeg tuaj khib nyiab pov tseg thiab los. Ib yam li tias แบบ khib nyiab yuav ntau tsis tsis tias leej twg tuaj los รักษา รักษา รักษาความสะอาด เก็บขี้โยกขี้เยื่อนะคะทุกคน อะไร ก็จริงไง กูเป็นตัวของตัวเอง หุบปาก เดี๋ยวอันนี้ก็ตัดออก ผู้หญิงคนนี้เคยเป็นบ้า ตัดออกเลย ก็ตัดออกแล้ว อุตส่าห์พูดสักที ยอมอ่ะ ประมาณนั้นเนาะ บ๊ายบายค่ะ Thaij duab pes mam li tso. A few moments later. นี่นะคะ มือกล้องค่ะ ตัวไอซ์เนาะ แล้วก็ ฮัลโหล อาคิว นี่ค่ะ ฮัลโหล นู่นน้องก็ตัวชีเหรอ นี่จ้า อดีด้วย นี่ มีหน่วยยาวตัว ประมาณนี้เลยนะจ๊ะ สภาพแต่ละคน อย่างกะtsis tau noj mov lawm sawv ntxov li na. Saib tus noob thiab tseem peb muab tus eb daim sawv zaum thiab no lais. Saib tej khuam na, muab kav hau mis tib si. No kuj yuav yog cov duab peb thaij tau thaj tsam ntawm no. A few moments later. ฝนกำลังตกค่ะ ตู้ตาต่อลมนะ ตู้ตาต่อลมนะ Thaum peb pais koob hmoov zoo kawg nkaus li thiab, tus ntsuj los mas hab mus li mus phem a. Ces peb kuj nyob tos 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 ntuj tu nag na, pab mas ib xuab moos lawm, fab lees fum yob xub xais tsab. มันโหล ถ้าเดินชุดที่ออนนะจ๊ะ ชุดที่ออนก็เป็นประมาณนี้เลยดีเนาะ นี่เลยจ้า ชุดที่ออนเนอะ ถ้าดาไปไทยดูประมาณลีจ้า มาลีจ้า จอดนี่ใช่ด้วยนะ ประมาณนี้แบบนี้เลยนะ ถ้าจะก็อยู่เป็นประมาณนี้แบบนี้ ก็ถ่ายไปแล้วจ้ะ ถ่าย นี่เลย สถานที่ก็อยู่เป็นประมาณนี้แบบนี้เนาะ นี่เจอเราเลยจ้ะ สถานที่สวยมากเลยค่ะ ใช่ สถานที่เลย กูถ่ายแล้ว Ces peb kuj tsis pub xiam sij hawm no peb kuj los thaij duab na. สวย Luag leej tuaj. ส phaj mws koob na txab xeeb, ib xyoos no npaj qhav pais ib zaug no ces tsum muab mws koob hauv kom khum na txab xeeb, koj khum tseem tseem na tus khuam khw npam xab thas thij no khw zoo nkauj tiag tiag li os. Khw npam qhov xab thas thij no kuv kuj tsis paub tias nws nyob rau qhov twg no, tab sis mas npam kuv tus aib coj peb pais no ces nws nyob rau tom npam xyov lub npab dab tsi na, nws zoo zoo nkauj, nws zoo nkauj tiag tiag, tsis xav npam thaum pom qhov chaw no yom ces hnub xwb tau tias nws tsis hnyav li os, xav hnav raws ces khaub ncaws no thaij duab rau ub rau no, thaij duab rau ub rau no, thaij duab rau no vim tias nws zoo nkauj tiag tiag li os. Thiab qhov tseem ceeb no peb qhov chaw tsis muaj covid na, ntawm no muaj xab phoj peb tsev neeg xwb no ces peb tsis tau meb thiab kuj npam kuv hloov koob lawm. Ntuj los nag los, tab tom nqa kawm. Ha. อะไรครับเนี่ย A few moments later. Thaij duab ib hnub txaus nkaus lawm lauj, ces txog sij hawm peb rov qab los tsev lawm na. Rov qab los txog tsev lawm lauj. Xeeb no hnub no yog ib hnub uas sab thiab lom zem kawg nkaus li thiab na. Kuj nyob zoo xyoo tshiab rau nej sawv daws txhua leej txhua tus na, tsis hais nyob deb nyob ze nyob rau qhov twg los nyob zoo xyoo tshiab rau nej ib tsoom Hmoob. Thiab yog tias xyoo tshiab no no thov kom nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab xub kab phaj kheem heev no thiab thov kom covid zoo tsuag tsuag nej thiaj li tau tuaj saib peb, peb thiaj tau mus saib nej thiab no. Tsis hais nyob rau qhov twg no, yog tias leej twg pom daim video no no ces thov nej pab kom like, kom subscribe rau kuv thiab kom mam li los loo video tas li na. Bye bye.